Teman-teman, kita lanjutkan kembali. Ini lihat di bawah sini kering banget ya, kering banget tuh, kelihatan nggak tuh, kering ya, kering banget. Tadi kita kasih grass secukupnya seperti ini teman-teman. Ini sepertinya dari baru, memang belum pernah dibongkar. Jadi ini yang banyak seperti ini. Nah, cukup berbahaya kalau misalkan kekurangan gas seperti ini. Nanti dia bakal turun sendiri, muter-muter turun. Nih, terus dari sini juga kosong. Dia harusnya di sini dikasih oli. Oh, nanti oli bakal turun ke bawah sini. Nih, tampak kering juga. Kita langsung dikasih seperti ini. Mantap. Kita langsung baut saja. Baut aja kita masukin. L tentunya. Kencangkan kembali. Oke, kita tinggal bagian switch. Ini switch yang sebelumnya panjang ya, panjang. Sudah dapat switchnya yang baru, alhamdulillah. Nah, ini lihat sama ya, agak panjang sama dia. Nah, ampernya juga sama. Kita langsung pasang aja. Posisinya terbalik ini ya. Ini seperti ini. Oke, kita pasang dulu.
terus. Angkat semuanya. Oke, dua ya terpasang seperti ini. Itu udah agak patah ya teman-teman, patah ini nih. Oke, masukin, jangan sampai kejepit ini. Ini kapasitor legalnya. Oke, udah aman. Kemudian kita langsung tutup aja. Tutup aja seperti ini. Masuk dulu, masuk. Masukin bodi di sini. Oke. Udah semua, tinggal kita cek teman-teman. Belit-belit begini. Kita cek. Angkat, naik ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Alhamdulillah sudah selesai. Norita NRT Pro Norita. Alhamdulillah. Buat teman-teman yang mau nyervis Hammer area Bogor, Jakarta, silahkan mampir ke kediaman kami. Lokasi ada di deskripsi. Terima kasih, semoga bermanfaat.